Mörg hundruð manns sem misstu störf sín á Keflavíkurflugvelli í faraldrinum hafa fengið vinnuna aftur. Til stendur að ráða fleiri en misvel gengur að ráða fólk til starfa. Tónlistamaðurinn Ingólfur Þórarinsson eða Ingó Veðurguð hefur kært til lögreglu nafnlausar sögur þar sem hann ásakaður kynferðisofbeldi. Þá krefst hann að 5 einstaklingar biðja hann afsökunar og greiða honum miskabætur. Velferðarsvið Reykjavíkur fullyrðir að Landspítalinn hafi aðstoðað fjölda geðfatlaðra við að færa lögheimili sitt til Reykjavíkur til að fá þjónustu frá borginni. Allir gagnrýni úrræðaskort fyrir fatlaða vísað á bug. Að minnsta kosti 45 hafa látist í mótmælum og óeirðum í Suður-Afríku frá því helgina fjöldi fólks fer ránshendi verslanir. Hún hefur ekki enn haft að rangt fyrir sér, segir eigandi hunds í Hafnarfirði sem lætur hann að vita áður en hún fær slæm mígreni köst sem valda meðal annars tímabundinni lömun. Gott kvöld. Mörg hundruð manns hafa verið ráðin til starfa hjá fyrirtækjum á Keflavíkurflugvelli undanfarnar vikur. Margir sem misstu vinnuna í faraldrinum hafa fengið gömlu störfin sín aftur. Til stendur að ráða fleiri. Misvel gengur að fá fólk til starfa. Fyrir nokkrum vikum var þessi gangur tómur dag eftir dag og meiri hluti verslan og veitingastaði hér í flugstöðinni var lokaður. En það hefur breyst og fleiri farþegar kalla á fleira starfsfólk. Lagardar einhver 7 veitingastaði og eina búð á flugvellinum. Starfsmannafjöldi þar mun tvöfaldast á næstunni. Við höfðum takmark á opnun í júní en síðan jókst þetta svo mikið núna í byrjun júlí að við þurftum að ráða fleiri og það gengur ekki eins hratt og við vildum. En sem betur fyrir þá hefur okkur tekist að ná í mjög mikið okkar gamla fólki sem var í vinnu hjá okkur fyrir COVID. Og það ánægjulegasta hluturinn í þessu öllu saman. 4 veitingastaðir félagsins eru opnir nú og stendur að því að opna þá alla í lok mánaðarins. Ísavía er stærstu vinnuveitandinn á flugvellinum og í fyrra varum 230 starfsmönnum þar sagt upp störfum. Hversu marga hafið þið ráðið? Við réðum cirka 300 starfsmenn núna á síðustu vikum og mánuðum sem komu þá aðlega í sumarstörf hjá okkur og erum að hefja núna þá fastráningu á hluta af þeim starfsmönnum fyrir veturinn. Var verið að bjóða fólki gömlu störfin sín aftur? Já, það var auðvitað það fyrsta sem við gerðum. Og búið starfið því að fleiri verði ráðnir þegar líður á. Við sjáum fram á það á næstu vikum og mánuðum að við komum til með að ráða. Icelandair hefur ráðið aftur 400 starfsmenn á flugvellinum og búið að ráða aftur yfir helming þeirra 200 starfsmanna sem Airport Associates sem þjónustar fólk og flugvélar á Keflavíkurflugvelli sagði upp í koronaveirufaraldrinum. Hvenær sérðu fyrir þér að verði aftur komin upp í sama starfsmannafjölda og fyrir faraldur? Ég held að það verði ekkit rosalega langt í það. Við höfum eftir að fara yfir þann fjölda eftir sem að Play stækkar og svo eru fleiri félög eins og EasyJet og Vissir og British og þessi félög sem eru náttúrulega að auka mjög mikið. Helmingu þeirra sem sagt eru upp hjá bílaleigu Akureyrar sem meðal annars með starfsemi á Keflavíkurflugvelli hafa verið ráðnir aftur og til stendur að ráða fleiri. Við þurfum að bæta við okkur þá sérstaklega hér á Suðurnesjum. Í svona þrif og þjónustustörf. Áttu vonaði náið aftur sama starfsmannafjölda voru með fyrir faraldur? Við erum einhverjum færri. Buðið þið fólkin sem þið sögðu upp gömlu störfin sín aftur? Já, við gerum það. En það allur gangur á því hvernig gengur að fá fólk til starfa? Ég ætla að vera reiknum með að myndi ganga betur, já. Það er alveg ótt að segja það. Það er ekki allir sem eru tilbúnir að þykja okkar starf vilja eitthvað annað starf. Fyrirfram hefði maður haldið að það myndi ganga aðeins betur. En við finnum auðvitað fyrir því eins og aðrir og ferðaþjónustan að það er orðin samkeppni starfsfólk. Velferðarsvið Reykjavíkurborgar segir að margir geðfatlaðir sem búa í húsnæði borgarinnar hafi fengið aðstoð hjá Landspítalanum við lögheimilisflutninga til að fá betri þjónustu. Gagnrýni úrræðaskort vísað á bug í yfirlýsingu frá borginni í dag. 6 útskriftarhæfir sjúklingar bíða nú á geðdeildum Landspítalans eftir að komast í úrræði. Þar af hafa 2 beðið lengur en hálft ár. Yfirlæknir réttargeðdeildarinnar á Kleppi sagði í fréttum okkar að Reykjavíkurborg og sum önnur sveitarfélög stæðu sig ekki nógu vel varðandi búsetu úrræði fyrir þennan hóp.
RÚF hefur fjallað mál fatlaðs manns sem hefur dvalið á réttargeðdeildinni síðan 2017, en beðið eftir að komast í búsetuúrræði síðan 2019. Ættingjar mannsins hafa gagnrýnt kerfið bæði ríki og Reykjavíkurborg og yfirlæknirinn segir mannréttindi brotin á manninum. Velferðarsvið Reykjavíkurborgar sendi frá sér yfirlýsingu í dag þar sem þessu vísað alfarið á bug. Þar áréttað að öryggisvistun heyri nú undir ríkið en borgin rak öryggisvistun í tæp 3 ár frá maí 2018 fram í byrjun mars 2021. Þá segir í yfirlýsingunni sem nokkuð harðorð að margir þeirra geðfötluðu einstaklingar sem búa í húsnæði fyrir fatlað fólk í Reykjavík hafa haft lögheimili í öðrum sveitarfélögum við komuna á geðdeild og hafa með aðstoð Landspítalans breytt lögheimili í vonum að fá viðeigandi húsnæði og þjónustu sem fyrst. Borgin hefur útvegað búsetuúrræði fyrir 83 einstaklinga með geðföllun síðustu 3 ár, segir í yfirlýsingunni. Í dag búa rúmlega 460 manns í húsnæði á vegum borgarinnar fyrir fatlað fólk, þar af eru 185 með geðföllun. Regína Ásvaldsdóttir, sviðstjóri velferðarsviðs, vildi ekki veita fréttastofu viðtal vegna málsins og Heiða Björg Hilmisdóttir, formaður velferðarráðs, gaf vilyrði fyrir viðtali en hætti við og vísaði í yfirlýsingu velferðarsviðs. Ekki fengust viðbrögð frá stjórnendum Landspítala vegna yfirlýsingar borgarinnar í dag. 45 manns hið minnsta hafa látist í óeirðum í Suður-Afríku síðustu daga. Forseti landsins segir ofbeldi vart eiga sér fordæmi í lýðræðissögu landsins. Mótmæli brutust út helgina eftir að fyrrum forseti landsins, Jacob Zuma, gaf sig fram við lögreglu. Hann var dæmdur til 15 mánaða fangelsisvistar vegna spillingarmála í forsetatíð sinni frá 2009 til 2014. Stuðningsmenn forsetans fyrrverandi segja dómin vera nornaveiðar og hvöttu til mótmæla sem hafa stigmagnast. Over the past few days and nights, there have been acts of public violence of a kind rarely seen in the history of our democracy. Property has been vandalized and destroyed. Shops have been looted. Law-abiding citizens have been threatened and intimidated. Staðan bundin við tvö svæði, annars vegar KwaZulu-Natal í austurhluta landsins, þaðan sem Zuma og hins vegar Gauteng, þar sem Jóhannesarborg í norðausturhlutanum. Minnst 45 manns hafa látist. Yfirvöld segja marga hafa troðist undir mannfjölda sem fer ránsendi verslanir. Þar af létust 10 við slíkar aðstæður í verslunamiðstöð í Soweto í gær. 800 hafa verið handtekin síðan á fimmtudag. Manje sebathi bamosha bathi umsholozi akusumsholozi mabamiyekele umsholozi wabantu mabamiyekele ngoba mabamosha kanje umsholozi uzobuya ke Dani Hulda hvernig staðan núna? Lögregla réði illa við ástandi þannig að herinn var kallaður til hjálpar og yfirvöld lýst því nú seinni partina þau væri nú líklega ná tökum á ástandinu þannig að það verður ekki lýst yfir neyðar ástandi allavega enn sem komið Svo bárust líka fregnir að í dag almenni borgarar hafi myndað svona mannlegar keðjur við verslanir til að varna því að fólk reyðist inn og ræni. Zuma fyrirrandi forseti gaf sig fram helgina. Var viðbúið að það myndi leiða til þessara mótmæla og óeirða? Ég ræddi við sérfræðing í málefnum Afríku í dag og hann sagði að það hefði verið alveg sama ákvörðun veg dómur yfir Zuma hefði farið. Það hefði alltaf orðið mótmæli ef hann hefði ekki verið sakfelldur. Þá hefði það líka reytt fólk til reiði. Þessar óeirður og rán í verslunum og gripdeildir sem að þarna eru á þetta sér dýpri rætur heldur en bara í dómnum yfir forsetanum fyrirrandi. Það talað að dómurinn sé svona neistin sem kveikti þetta en það eru þetta margt sem kraumar undir og eru að hafa í huga að það rosalega mikil misskipting í Suður-Afríku og sérfræðingur sem ég ræddi við í dag, Henning Melber, hann segir að þurfa að horfa á þetta í stóru samhengi Hann benti á að þarna á meðal væri líka bara glæpamenn sem eru ekkit sérstaklega mótmæla, þeir eru bara að nýta sér ástandi og ræna. Svo líka bláfátækt fólk sem hungrað og einfaldlega að ræna því því vantar eitthvað að borða. After 1.5 years of COVID-19 with severe setbacks for the ordinary people who are struggling to survive, who go to bed hungry, who have no income any longer. With 900,000 estimated
school children not able to benefit from school feeding programs any longer. You have desperate people. Melber segir sorglegt að í því landi heimsins þar sem misskipting sé hvað mest skuli mótmæli gegn forseta sem hann segir eiga skilið að setja inni á endanum bitna á almenningi. And not the looters who are on the highest state level. They are the real culprits and they deserve the punishment Jacob Zuma just now gets. And to some extent, looking at it, you could say that testifies that the government is eager to maintain the rule of law at a time where many people had lost confidence and trust in the government because they said, you can do whatever you want as long as you are high enough up in the ANC and in the government. Tónlistamaðurinn Ingólfur Þórarinsson eða Ingó Veðurguð krefst þess að fimm manns greiði honum miskabætur og biðist afsökunar vegna ásakana meinta refsiverða háttsemi. Þá hefur hann kært nafnlausar sögur sem birtust á samfélagsmiðlum til lögreglu. Mikil umræða hefur verið í gangi á samfélagsmiðlum undanfarna vikur þar sem fjöldi kvenna hefur sakað Ingólfum kynferðislegt ofbeldi, sögurnar spanna langt tímabil, frá árinu 2007 til ársins í ár. Þessar ásakanir eru af ýmsum toga, allt frá áreitni yfir í gróft ofbeldi. Sögurnar birtust meðal annars á TikTok síðunni Öfgar. Undirskriftalisti með nöfnum 130 íslenskra kvenna var sendur til þjóðhátíðarnefndar IBVF á dögunum þegar tilkynnt var að Ingólfur ætti að stýra brekkusöngnum á þjóðhátíð í ár. Í kjölfarið ákvað þjóðhátíðarnefnd að fá annan tónlistarmann til að stýra söngnum. Ingólfur hefur hingað til vísað öllum ásökunum á bug og krefst þess nú að fá miskabætur vegna þessar ásakana. Lögmaður Ingólfs segir að hann hafi orðið fyrir miklu tjóni út af þessu máli. Að hverjum beinast þessar kröfur? Ég annars vegar að fimm einstaklingum sem að létu ásakanir refsiverða háttsæmi og þar með ærumeiðandi aðdróttanir falla umbjóðanda minn annarkvort á samfélagsmiðlum eða í fréttum sem að birtust í fjölmiðlum og hins vegar að ræða nafnlausar ásakanir sem voru birtar á vefsvæði á TikTok. Hvaða vefsvæði var það? Það vefsvæðið Öfgar, þar voru birtar 32 sögur meinta refsiverða háttsemi umbjóðanda míns sem að eiga ekki við rök að styðjast. Kröfurnar beinast meðal annars að tveimur blaðamönnum og fólki sem hefur tjáð sig þetta mál á samfélagsmiðlum og í athugasemda kerfum netmiðla. Kröfurnar eru annars vegar þær, hvað varðar þessa einstaklinga að þeir byggðist afsökunar á ummálanum og dragið það tilbaka sem og greiði miskabætur og lögmannskostnað. En hvað varðar kæruna til lögreglu að þá að svo stöddu einungu skert krafa það að við komum til verði refsað lögum samkvæmt fyrir ærumengar. Sögurnar sem voru birtar á TikTok síðunni voru hins vegar nafnlausar og þess vegna var kært til lögreglu. Og lögreglan hefur auðvitað sína aðferðir við að finna út úr því, getur rannsaka mál, tekið skýrslur af vitnum, lagt hald á munni og svo framvegis og svo framvegis. Og ég treysti lögreglunni fullkomlega til þess að framkvæma það verk. Næst síðast í fjöldabólusetningadagurinn var í Laugardalshöll í dag. Rúmlega 7000 manns voru bólusett, þar meðal margir Íslendingabúsettir erlendis. Flestir sem mættu í Laugardalshöllin í dag voru að koma í seinni Pfizer-sprautu og náði röðin upp á Suðurlandssprautum tíma. Þá var öllum á bólusetningaraldri einni boðið að koma og fá sprautu. Og núna erum við með yngsta aldurshópinn sem við erum að bólusetja, 2005 árganginn, en það gengur bara vel. Þetta er svona næst síðasti dagurinn hérna í Laugardalshöllinni, er það ekki skrítin tilfinning? Jú, fínu skrítin og blendin, bæði ánægileg, þau gengið vel og allir svona fegnir að komast í frí, en líka bara pínu söknuð, af því þetta er búið að vera mjög skemmtilegt. Ertu að koma í fyrstu eða aðra sprautu? Ég að koma í fyrstu sprautuna í dag. Akkur ertu svona seinn? Bara út af því að ég bara nýkom með rafrænt skilríki og ég búin að taka til því að ég búin að vera búið að þetta fjórum sinnum, sko. Ég bara gat ekki séð það. Ég í fyrsta sinn. Þetta önnur sprautan mín. Í fyrsta sinn, akkur ertu svona seinn? Ég var í Danmörku og ég misti sjansinn að fá fyrsta. Hafdís Magnúsdóttir býr í Noregi en ákvað að nýta fríið heima á Íslandi til að fara í bólusetningu. Hefur verið erfitt að fá bólusetningu í Noregi eða hvað? Já, frekar. Og svo þarf maður að bíða 12 vikur eftir næstu bólusetningu. Þannig að ég ákvað bara að standa hér í röð frekar og búið með það. Mjög hamingjusöm. Nú get ég farið að lifa lífinu. Á morgun, síðasta daginn fyrir sumafrí, verður bólusett með Moderna og AstraZeneca
Eftir leiðist þar fólk sérstaklega að óska eftir bólusetningu. Og þá gerum við það í gegnum netspjallið á heilsuvera.is að fólk getur haft samband þar og fengið að panta bólusetningu. Við verðum með í boði Pfizer og Janssen svona í sumar, svona ein og eina, hægt að bjarga einum og einum. Hátt í 90% landsmanna, 16 ára og eldri, teljast nú full bólusett. Þessi 10% sem eftir standa, hverjir eru í þessum hópi? Við vitum það kannski ekki svo gjörlega. Það kannski ákveðin hópur sem óskar ekki eftir bólusetningu, það einn hópur. Hugsanlega það því að þýði sem við erum að vinna með bara þjóðskráin í heilsinni og við vitum ekki kannski eitthvað af því fólki flutt úr landi. Þannig að það erfitt að spá í hvaða hópur þetta nákvæmlega. Verður farið eitthvað sérstakt átak til þess að hvetja þá sem eiga eftir að fá bólusetningu til þess að mæta í bólusetningu? Við kannski skoðum það með haustinu, en ég reikna ekkit sérstaklega með því að verði. 90% er held ég bara nokkuð gott. Ragnheiður Ósk sagði að það yrði ekki farið í sérstakt átak hér, en stjórnvöld í Danmörku hafa efnt til átaks í hverfum þar sem að fólk hefur mætt illa í bólusetningu. Þar er nú hægt að mæta í sprautu án þess að bóka tíma. Á landsvísu er hlutfall þeirra sem ekki hafa svarað boðun í bólusetningu tæp 13%. En í sumum hverfum er hlutfallið allt upp í 40%. Í þessum hverfum býr einkum fólk sem yfirvöld telja berskjaldað fyrir félagslegum vandamálum. Sem dæmi má nefna Gellerup hverfið í Árósum og Tingbjörg í Kaupmannahöfn. Ástæður þess að fólk mætir síður í bólusetningu þar eru margvíslegar. Sem dæmi þá fólk sem þar býr sumt erfitt með að fylgjast með umræðu og umfjöllun á dönsku. Altså, nogen ved ikke, de har haft en liggende. Og nogen har gjort lidt op med sig selv, at det er for langt at køre til Ballerup eller til Øksenhallen. Og så er der den tredje gruppe, det er utrygheden med bivirkningerne. Hvad er det, jeg skal... Er det utrygt at blive det, og hvad er det for en vaccine, I tilbyder? Er det AstraZeneca eller Johnson & Johnson? Og den vil folk ikke have. I síðasta grunni. Það lýsir sig svolítið eins og heilablóðfall. Ég missi mátt öðru megin í líkamanum. Andliti sígur, ég get ekki talað og sumi segja að það sé eins og ég verði hálf drukkin. Og svo fæ ég líka ibland bara venjuleg migrænuköst. En ég fæ sem sagt migrænuköst daglega. Og fyrir nokkru tók Karen eftir því að jökla hagaði sér alltaf á sama hátt, skömmu áður en hún fékk migrænuköst. Hún varð oft mjög stressuð í upphafi kast og bara vill vera hjá mér sama hvað. Hún vill helst koma og vera í fanginu hjá mér. Og svo fórum við að taka eftir því að hún sem sagt kemur á bringuna, fyrir mikið að þefa í kringum munnin, setur loppuna í varirnar og sleikir. Og þetta er svona samsetning af hegðunum sem hún sýnir aldrei annars. Og hún hefur alveg, já, lengsti tíminn sem hún hefur látið mig vita áður en að kast byrjar, það voru 45 mínútur. Þetta skipt mánuði var komið upp fleiri bólusetningamiðstöðum svo fólk þyrfti ekki að ferðast langa leið. Íbúar hafa líka tekið málin í sínar hendur, hengt upp auglýsingar og rabbað við nágranna sína. Det der så rykker, det er jo også, jeg kan sige, jamen jeg er også selv blevet vaccineret. Det var ikke noget problem. Altså, det er jo ligesom at få en influenza-vaccine, så du kan jo roligt komme. Da jeg blev vaccineret, første gang siger, hvordan gik det? Og først synes jeg, at jeg har fået ikke ret meget. Det var normalt. Jeg har heller ikke fået hudbind eller noget som helst. Hafnfirskur hundur lætur eiganda sinn vita áður en að hún fær slæm mígrinu köst sem valda meðal annars tímabundinu lömun. Þannig fær eigandi ráðrúm til þess að taka lyf sem draga úr einkennunum. Hundurinn er nú í þjálfun til þess að læra enn betur að bera kennsl á einkennin. Hún jöklaður tveggjara blendingur á Border Collie og íslenskum fjárhundi og augasteinn Karenar eiganda síns sem er með hemiflekkist mígræni en það er sjaldgæf tegund af krónísku mígræni. Miklu máli fyrir líðan Karenar því ef hún veit af kastinu fyrir fram getur hún tekið lyf sem dragur einkennunum og þau virka betur eftir því sem hún tekur þau fyrr. Jökla finnur breytingu á lyktin af munnvatni Karenar ef mígræni kast er yfirvofandi og núna er hún í daglegri þjálfun undir handleiðslu hundaþjálfara þar sem þessir eiginleikar hennar eru styrktir. Við erum sérst að vinna í því bæði að styrkja þessa hegðun og fá hana til að láta vita fyrr. En svo erum við líka sérst að reyna kenninni að þekki munin á lyktinni eftir hvort ég fæ kast með lömunarenginum eða bara venjulegt kast. Og það er sérst að efnafræðilegur munur á milli á lyktinni. Og við erum búin að ákveða að sérst, áður en ég fæði sér lömunar hérna köst, að þá viljum við að hún snúi sér í hring.
Til að þjálfa jöklu safnar Karen munnvatt sínu sem hún tekur bæði þegar hún við það að fá mígreni og þegar svo ekki og jökla þefar af þeim og lærir að þekkja muninn. Tekur þessu mjög alvarlega og hún verður virkilega svona fúl ef ég hlusta ekki. Þá kemur hún og sérst, ef ég hlusta ekki og teki ekki lyfið mín strax, þá kemur hún og lætur mig vita aftur og aftur og aftur og aftur og aftur þangað til að ég gef eftir og tek lyfin. Þannig að það eins gott að hunsa hana ekki. Enda hún hefur ekki ennþá haft rangt fyrir sér. Þetta lítur að vera ómetanlegt. Þetta það og það væri alltaf óbúslega gott ef að þetta væri eins og erlendis að ég gæti tekið hana með mér hvert sem er. En því miður það ekki orðið þannig ennþá hérna heima. Kvikmyndin Dýrið var heimsfrumsýnd á kvikmyndahátíðinni í Cannes í dag. Myndin fyrsta kvikmynd leikstjórans Valdimars Jóhannssonar í fullri lengd og hann segir draum og heiður að myndin hafi verið valin á hátíðina. Myndin var valin til þáttöku í Uncertain Regard keppni sem hluti af aðaldagskrá alþjóðlegu kvikmyndahátíðarinnar í Cannes. Dýrið segir frá sauðfjárbændunum Mari og Ingvari sem búa í fögrum en afskektum dal. Þegar dularfull vera fæðist á bóndabænum, ákveða þau að halda henni og ala upp sem sitt eigið afkvæmi. Myndin var tekin upp í Hörgársveit. Valdimar Jóhannsson leikstýrði myndinni og handritið skrifaði hann í samvinnu við Sjón. Þetta bara geði ykkur heiður að eiginlega bara, já, þetta er bara svona draumur að vera valinn á Cannes sem er bara frábært. Eiginlega trúis ekki, sko. Með aðalhlutverk fyrir sænska leikuna Noomi Rapace. En hún bjó á Íslandi sem barn og þetta fyrsta aðalhlutverk hennar á íslensku. Auk hennar fer Hilmir Snær Guðnason með aðalhlutverk. Myndin framleitt af Hrönn Kristinsdóttur og Sörun Nasím. Við erum bara núna rétt að lenda eftir það frábæra viðtökur sem var myndin fékk. Þannig að það var fullur salur og standandi lóðtak í lóksýningar. Þannig að við vonum að fólki hafi líka myndin. Raunni bara allar viðtökur fyrir upp að fram að þessu hafa við líka verið mjög góður. Það verið mikið svona umtal myndina. Myndin verður sýnd með haustinu hér á landi. Við horfum á byrjun september og við var í gaman að, hérna, að vera með til sláturtíðinni. Veður vestlægari vindur á morgun víða kaldi eða strekkingur og skúrir í flestum landshlutum hiti 10-16 stig hlýjast norðaustan til. Það hvessir tíma annað kvöld einkum í öræfum þar sem gul vindaviðvörun tekur gildi fyrir Suðausturland. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Við hittum hlauparan Baldvin Þór Magnússon sem hefur endurtekið sett Íslandsmet síðustu mánuði. Nú síðast vann hann brons á EM undir 23 ára. Botslagur var í úrvalsdeild Karla í fótbolta í gærkvöld. Ía þurfti nauðsynlega sigur í Breiðholti. Og fleiri heltast úr lestinni fyrir Ólympíuleikana. Eitt sigursælasti tenniskappi sögunar hefur nú dregið sig úr keppni. Helstu fréttir okkar í kvöld, mörgundur manns sem mistu störf sín og Keflavíkurflugvill í faraldrinum hafa fengið vinnu aftur. Til stendur að ráða fleiri en misvel gengur að fá fólk til starfa. Tónlistamaðurinn Ingólfur Þórarinsson eða Ingó Veðurguð hefur kært til lögreglu nafnlausar sögur þar sem hann sakaður kynferðisofbeldi. Þá kreft hann að þess að fimm einstaklingar biðja hann afsökunar og greiða honum miskabætur. Velferðarsvið Reykjavíkur fullyrðir að Landspítalinn hafi aðstoðað fjölda geðfatlaðra við að færa lögheimili sitt til Reykjavíkur til að fá þjónustu frá borginni. Allir í gagnrýnum úrræðaskort fyrir fatlaða vísað á bug. Að minnsta kosti 45 hafa látist í mótmælum og óeirðum í Suður-Afríku frá því helgina, fjöldi fólks fyrir ránsendi verslanir. Næst klukkan 10, þessi lokið, verið sæl.